obosokano bwebara oenikiwa sense moja daraja mbili ebara ya Kisii Oyugis oyo bwathirania eturera amo ne pikipiki omonto yomo niga asiria obogima bwaye no oyo oyimokire no monya pikipiki asekurende omonya pikipiki atigerwa chingoma chintindi asamya kiwa goika asenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital korengana na kirori nigo batabona nigo morundia bwe pikipiki aswarioka ase pareyo amatebekani atachiti kurigereria gose garinde ngochere chingakecho nari turere gose gari yetrera yaba age komusianya na kumutuma egento keirera bono ogosira koyori oria abogoretie nigo bono abarundi ababeire bakuboligwa babe maiso chingaki bakorundia chigari gose chipikipiki para badio yabwate yanyale kanonyalo kutambuka lyoka egari erange yabaaka ogojikando musubadio lyo swanyaro ya mosenyenda ikona yote yabantu bechipikipiki monekera mokwanda se moikira se para tema ko babangali kwese ninjo chigari njibwa dikwemereri ngoli no muntu goika oteme ko lele buyamo no lenge para muyere kumanya kutambuka ate ngecho kolenda maisao mona bana bakeme chipikipiki abange mbamanyedi mbajeti baege ligugora majika para ala mange mono saidi ya 100 ekera omuntu jeto kaege liwo majika ya para ngonyale kanere nga ngokonyale binte binga sobogima bwa abantu para asenge ndio majika wala ngosabanga tikato babangalivu asekera ando nse stowo etasi para ebe botuko ebe mugazu mbuyamona Marieta nengoro kwa Richard Osoro mogandi bwe chipikipikinde mogandi bwe pikipira kino munya gitarinde enare go sabanga abantu baita bagandi bwe chipikipiki bonsi babe cia private chibe cia boda bamanya na obasagwe pare kera obaswa se para boikora aterena amachika driving yagateba ngokora atena kwayana tali obaswali okanga senge njoro senga kende nke yane ange erimo gocha komera gama negento neri bwachi bwaswali oka igo mwanje tobe tokorenda machika para geka no injira abere ngokurira abange kubatenga toba swali oka kwara aligereria ndo nyoro gokurama ndo gateba nga wewe na